פון עביד איניש דינא דנפשיה, יו קעם פערפעקטלי אן טיים יואלי. איז אה, איז היינט, היינט בעצם האבן מיר אסאך shout-outs ווייל די עולם איז, די עולם איז פארשלאפן היינט, specially חזקי, חזקי פוקס, איז שוין נעכטן נישט געווען, קען נישט, קען נישט אזוי פארפאסן אזוי אפאר טעג אזוי נאר צו. יא שוין outside? Too bad, מען שיק, וואס דארף זיין דא באצאלט. בקיצור, און לאמיר גיין חברה. שלומי, שלומי, ווי איז שלומי? שלומי איז אין א צווייטן. okay, א באנדע bums. א באנדע. זאגט די הייליגע גמרא, איז האלט מען אינמיטן די סוגיא פון עביד איניש דינא דנפשיה כ"ז עמוד ב'. און אז די שאלה איז אויב א מענטש קען איז allowed to take the law into his own hands when he knows he's right. איז מותיב רב כהנא, בן בג אומר, אל תכנס לחצר חברך וליטול שלך שלא ברשות. אויב דיין חבר האט גענומען דיין זאך שלא ברשות, גיי נישט אריין ווי א גנב אינמיטן נאכט, אונז האבן נעכטן געזאגט אז אויב דו האסט א טייערע זייגער וואס איינער האט גע'גנב'עט, דארפסט נישט גיין אין בית דין מאכן א due process, כ'מיין נישט אויב דו האסט א דין תורה אויף א זייגער, וואס דעמאלטס איז לכאורה מער complicated, אבער דו ווייסט אז ס'איז דיינס, איז קענסטו אריינגיין עס נעמען, זאגט ער גיי נישט אריין ווי א גנב, גיי נישט אריין אינמיטן נאכט, אונז האבן ממש יעצט אנגעהויבן משי, גיי נישט אריין אינמיטן נאכט זיך זיך אריין גנב'נען אזוי, ניין, ס'איז דיינס, נעם עס מיט, דו ווילסט נישט זיין קיין גנב, דו ווילסט נישט דא אויסזען, זאגט ער אזוי, בן בג אומר, אל תכנס לחצר חברך וליטול שלך שלא ברשות, נעם נישט דיין זאך שלא ברשות, שמא תראה עליו כגנב, עסט אויסזען ווי א גנב, איז ער נאר אלא שבור את שיניו, צוברעך זיינע ציינער, ואמור לו שלי אני נוטל, barge into his house ווען ער שטייט דארט, און ער וועט דיך try ען צו block ן, נעם א sledge hammer, שמייס אים, נישט עכט, וועגן דעם גייסטו אים הרג'נען, אבער נעם א baseball bat, און און שמייס אים אויס די ציינער, און זאג, איך קום נעמען מיין די זאך וואס באלאנגט פאר מיך. איז ממילא וואס איז די קשיא? זעסטו זעסטו דא אז עביד איניש דינא דנפשיה. גוט מארגן. איז וואס וואס זאגסטו מיך דא אז חזקי אין די future לייג נישט ארויף דיין ארטסקרול אזוי אזוי הויעך, און נישט יעדער איז אזוי הויעך ווי דיך. נאר א בענקל זיך אויפצושטעלן זיך גיין נעמען פון דארט. על כל פנים איז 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 דא דא א ראיה אז עביד איניש דינא אז יא עביד איניש דינא דנפשיה, איז די קשיא פון רבי יהודה וואס רבי יהודה האט געזאגט אז לא עביד איניש דינא דנפשיה, אמר ליה, עמך בן בג בג, דו ברענגסט עפעס א ראיה, דו מיינסט אז דאס איז א גוטע ראיה? נו, עס איז יחידאי. בן בג בג איז עמך, בן בג בג יחידאי. כאילו that's it וואס דו האסט צו מאכן דיין case. קענסט נישט ברענגען קיין ראיה פון אים ופליגי רבנן עליה. די רבנן דינגען זיך אויף אים. רבי ינאי אמר, רבי ינאי זעצט טאקע איין אז אפילו בן בג בג מיינט אויך נישט אז עביד איניש דינא דנפשיה, מאי שבור את שיניו בדין. ס'מיינט נישט literally צוברעך זיינע ציינער, ס'מיינט figuratively אז מאך א case עד הסוף שבור את שיניו. זאגט די גמרא למעשה ס'שטימט נישט אין די ברייתא, מנהג שבור את שיניו דא ווי ר' ינאי איז דאס וואס אסאך מענטשן טייטשן אין די הגדה הקהה את שיניו, הקהה את שיניו מיינט נישט האק אויס זיינע ציינער, הקהה את שיניו מיינט אז ער זאל נישט ער זאל נישט האבן וואס צו ענטפערן, זאלסט כאילו ער זאל freeze ן זיינע ציינער, איז ער זאל ווערן אזוי numb אזוי דאס, על כל פנים דאס איז וואס ס'מיינט דא שבור את שיניו, יא שבור את שיניו מיינט צוברעך די ציינער, אבער שבור את שיניו מיינט דא יא, ס'מיינט אז ער זאל נישט יא. בדין. די גמרא יוכיח ואמור לו ואומרים לו מיבעי ליה. בן בג בג געזאגט צוברעך זיינע ציינער און זאג אים איך נעם וואס ער מיינט. דו וואס הייסט ואמור לו? דו דארפסט גארנישט זאגן בית דין וועט אים זאגן אז ער זאל נעמען וואס ער זיינט. אם שלי אני נוטל שלו הוא נוטל מיבעי ליה. נישט איך נעם וואס באלאנגט פאר מיך. בן בג בג געזאגט צוברעך זיינע ציינער און זאג אים אז איך נעם וואס באלאנגט פאר מיך. אויב מען רעדט דא בדין וואלט בית דין אים געדארפט וואלט וואלט שטייט אזוי, שבור את שיניו, ואומרים לו שלו הוא נוטל, און בית דין זאגט אים אז יענער גייט נעמען וואס באלאנגט פאר אים. ממילא איז אזוי וואלט געדארפט זיין, און ממילא איז מען פרעגט פאר רב אשי, דו זעצט איין אזוי, וואלט אזוי געדארפט שטיין, קשיא אין הכי נמי. ביסט גערעכט, לכאורה איז א גוטע קשיא. פיין, יעצט גיימיר האבן ווייטער, דאס איז געווען די ערשטע ראיה וועגן אז אין אונזער סוגיא פון עביד איניש דינא דנפשיה איז דאס איז שוין געווען די ערשטע ראיה וואס לכאורה איז מבואר אז א מענטש קען יא טון דינא דנפשיה, און די גמרא האט געזאגט אז ס'איז מחלוקת בין בג בג לחכמים און ממילא נישט קיין קשיא, ווייל רב יהודה וואס זאגט אז לא עביד איניש דינא דנפשיה וועט איינזעצן ווי זיין שיטה ווי די חכמים. תא שמע, שור שעלה על גבי חברו להורגו. א שור איז ארויף געגאנגען אויף א צווייטע שור און האט אים געוואלט הרג'נען, זיי האבן אנגעהויבן fight ן. און און אט אט וואלט די אנדערע געשטארבן, בא בעל התחתון, איז די אונטערשטע שור דער וואס איז אין danger, איז זיין boss איז געקומען ושמט את שלו, האט ארויסגענומען זיין בהמה, און ממילא וואס איז געשען איז די אויבערשטע איז אראפגעפאלן און געשטארבן. right, די בהמה איז ארויף אויף די אנדערע בהמה, און זיי fight ן whatever, און יענער קומט ער שלעפט ארויס זיין בהמה, די top איז אראפגעפאלן און געשטארבן. פטור. איז ער פטור ווייל ער איז דא געקומען save ן זיין בהמה. מאי לאו במועד דליכא פסידא. יעצט אונז האבן נעכטן געזען אז לכולי עלמא במקום דליכא פסידא איז עביד איניש דינא דנפשיה. יא? במקום דליכא פסידא, I'm sorry, במקום דאיכא פסידא. א פלאץ ווי איך האב איך דארף מורא האבן פון א loss. למשל אין די case וואס האבן נעכטן געזען אז איינער גנב'עט, בשעת איינער walk ט, א גנב walk ט אריין אין מיין הויז, עס איז זיכער כולי עלמא מודה, מיני כולי עלמא מודה, רבי נחמן און רבי יהודה זענען ביידע מודה אז איך דארף נישט יעצט גיין אין בית דין, איך דארף נישט יעצט גיין file ן א police report, יעצט איינער גנב'עט מיין הויז קען איך אים טון וואס איך דארף טון אים ארויסצוזען פון מיין הויז, דאס איז זיכער. די שאלה איז נאר וואס איז אויב ער האט שוין געגנב'עט און יעצט ליגט עס ביי אים אינדערהיים, צו יעצט מעג איך זיך אריינברעכן און עס ארויסנעמען אדער נישט, דאס איז די שאלה. איז יעצט די שור, אויב איז די אקס א שור המועד, פארליר איך גארנישט, ס'איז ליכא פסידא, ווייל וואס גייט געשען איז מיין שור איז ווערט 1000 דאלער, איך גיי באקומען א שור וואס איז ווערט 1000 דאלער, ווייל מועד צאלט 100%, און ממילא האב איך נישט וואס מורא צו האבן. איז זאגט די גמרא, די situation דא, ווי די, די גמרא וויל מאכן די קשיא די גרעסטע קשיא, right? מ'גייט מאכן אזוי, so די אקס איז ארויף אויף די אנדערע אקס איז א מועד, און ממילא מיין אקס איז ווערט 1000 דאלער, איך גיי מארגן באקומען 1000 דאלער פון די בית דין. אפילו אויך דארף איך נישט ווארטן אויף בית דין, מעג איך אפילו במקום דליכא פסידא עביד איניש דינא דנפשיה. לכאורה איז א ראיה ווי ר' נחמן איז עביד איניש דינא דנפשיה במקום דליכא פסידא, איז א קשיא אויף ר' יהודה, ווייל ר' יהודה זאגט אז במקום דליכא פסידא איז לא עביד איניש דינא דנפשיה, מ'דארף גיין אין בית דין, איז דא, וואס איז דיין issue? דיין אקס וועט שטארבן, גיי file א police report, און בית דין וועט דיך געבן א נייע אקס, you have nothing to lose. Right? וואס גייט דא געשען? ערשטנס נישט יעדע זאך איז דא insurance. יא, אין די אלטע צייטן זיכער נישט. כמעט אויף גארנישט נישט דא קיין insurance אין די אלטע צייטן. אבער דא איז actually יא דא insurance. איז אין הכי נמי, במקום דאיכא פסידא, במקום דליכא פסידא איז א מחלוקת אויב איז דא insurance, אין הכי נמי, ממש די case, לאמיר זאגן דו האסט insurance אויף א קאר, און דו האסט א eye, האסט א קעמרע, ס'נישט דא וואס צו רעדן, יא? און איינער צוברעכט דיין קאר, און די מחלוקת איז, מעגסטו אים stop ן, physically, you allowed beat אים up, אדער דארפסט נעמען א ווידעא, ברענג עדים, און finished. לאזן יענער טון וואס ער דארף טון, און file ן א police report, אדער רופן די police. די שאלה בעצם איז צו דו מעגסט אים beat ן up אדער דו דארפסט רופן די police. דאס איז לכאורה די שאלה. על כל פנים איז ר' נחמן זאגט אז you allowed עביד איניש דינא דנפשיה, you allowed take matters into your own hands. פרעגט די גמרא, דא ביי די שור situation זעסטו אז לכאורה איז א ראיה צו ר' נחמן אז you allowed take matters into your own hands ווייל דו ביסט פטור אויף די אויבערשטע אקס. מאי לאו במועד דליכא פסידא, זאגט די גמרא לא בתם, מען רעדט פון א תם דאיכא פסידא. זאגט די גמרא אויב ס'איז איכא פסידא, אויב אזוי פארשטיי איך נישט יוכי אימא סיפא. דחפו לעליון ומת חייב. ווען איז ער פטור אויב ער שלעפט ארויס די אונטערשטע, אבער אויב שטופט ער אראפ די אויבערשטע, איז דעמאלטס איז ער חייב, ווייל דעמאלטס איז אסאך מער likely אז די אויבערשטע גייט שטארבן. און דו דארפסט נישט דאס טון, דו קענסט ארויסנעמען דיינע, וואס דארפסטו אראפשטופן די אנדערע? אי בתם אמאי חייב, פארוואס איז ער חייב? לכאורה איז עס איכא פסידא, אויב איז דאס איז כולי עלמא מודה אז עביד איניש דינא דנפשיה במקום דאיכא פסידא, דא גיי איך האבן א loss, ווייל דיין בהמה דארף נאר מיך צאלן 50%, איז האב איך דא א loss, אויב איך האב א loss זאל איך קענען טון וואס איך דארף to get you out of the way, ווייל כולי עלמא מודה אז עביד איניש דינא דנפשיה, זאגט די גמרא ניין, שואלה לשמטו ולא שמטו, ער וואלט געדארפט ארויסשלעפן די אונטערשטע בהמה, וואס דעמאלטס וואלט ער minimize די damage פון די אויבערשטע בהמה, meaning אפילו עביד איניש דינא דנפשיה, אפילו אין א case ווי דו מעגסט נעמען די law into your own hands, ס'מיינט נישט דו מעגסט עס טון וואס דו ווילסט. דו דארפסט, דו, דו קענסט נישט impose ן די maximum damage. דו דארפסט טון וואס דו דארפסט טון ארויסצובאקומען דיין אקס פון דארט, און ממילא שלעפ ארויס דיין אקס, whatever געשעט צו יענע בהמה איז נישט דיין ביזנעס בעצם, ווייל דו קומסט ארויסנעמען דיין זאך, און דיין זאך האט נישט קיין רעכט צו זיין אונטער זיין אקס. און אבער אבער אויב דו גייסט דירעקט damage ן יענעמ'ס בהמה, דעמאלטס וועסטו דארפן האבן proof אז דו האסט געמוזט מאכן די amount פון damage. תא שמע, הממלא חצר חברו כדי יין וכדי שמן, איינער פילט אן זיין חבר'ס backyard, איז basically שטייסט אויף איין צופרי און דו זעסט אז איינער האט אויסגעליידיגט זיין warehouse אין דיין backyard, איז דעמאלטס איז בעל החצר משבר ויוצא משבר ונכנס, איז דער בעל החצר קען צוברעכן, קומען, גיין, טון וואס ער וויל, ignore ן בכלל די state פון פון די פון יענעמ'ס wares, ער קען עס צוברעכן, ער קען טון וואס ער וויל. איז לכאורה און מבואר אז עביד איניש דינא דנפשיה. גמרא ניין, אמר רב נחמן משבב ויוצא לבית דין משבב ונכנס להביא זכויותיו, ווען ער איז יוצא און נכנס מיינט נישט סתם אזוי ער קען זיין careless ווען ער גייט און ווען ער קומט און לאזן זיינע קינדער שפילן אין די backyard און צוברעכן אלע יענעמס china וואס ער האט דארט געלייגט, ס'מיינט אז ווען ער גייט אין בית דין און ער האט נישט קיין וועג קען ער צוברעכן whatever איז אין his way ווען ער קומט צוריק פון בית דין צו ברענגען proof. דאס איז אויב עובדא נישט דינא נפשיה במקום דליכא פסידא איז איז ווען דו גייסט ארויס לכאורה קענסטו צוברעכן זיין קאר. יא. אויב איינער block ט דיין driveway לכאורה מעגסטו damage ן זיין קאר. אזוי וואלט אזוי וואלט אויסגעקומען פון דא. די שאלה איז, איין מינוט, די שאלה איז מען דארף דא פארשטיין אזוי. קען זיין דו קענסט damage ן זיין קאר, דאס איז נאר אויב ער האט דיך נישט געלאזט פלאץ. אויב ער האט דיך געלאזט פלאץ איז היה לו לשמטו ולא שמטו. דו קענסט נישט דא מזיק זיין אין די וועלט אריין. דאס איז ווייל ער האט נישט ווי צו גיין. איז וואס דו קענסט טון איז דו גייסט דארפן גיין אויב, מיין איך אזוי, אויב ער אויב ער block ט דיך אזוי האסטו נישט וואס ארויסצוגיין, דו גייסט נישט קענען ארויסגיין. איך מיין אזוי. דו גייסט קענסט אוועקשטופן א קאר? כ'מיין אז נישט. יא? ניין דו קענסט physically דיין קאר קען אוועק שטופן א minivan? הא? ניין איך מיין אויב די fire trucks האבן די גרויסע bumpers אין front אוועק צו שטופן קאר. כ'ווייס נישט א plain ע קאר קען אוועק שטופן אנדערע קאר? דו גייסט אין anyway דו גייסט צומאזיקן דיין קאר דו ווילסט נישט צומאזיקן דיין אייגענע קאר. so וואס דו קענסט טון איז דו קענסט ארויסגיין אויף א angle און אויב דו צוקראצט אים צוקראצט אים לכאורה, אזוי וועט אויסקומען אין די גמרא. וואס? דאס איז נישט נארמאלע מורה, די פאקט איז אז ער, אז דו זאגסט אז ער בעצם, אז ער ער איז אין רשות הרבים און נישט אין דיין חצר. וואס ווייס איך טאקע נישט. א גוטע שאלה. א גוטע שאלה. איך האב א feeling אז מען מעג anyway, אבער. פיין. איז די אמת איז יא, ווייל באלד גייט מען זען פון די רשות הרבים. יא, ס'איז קלאר מבואר אז רשות הרבים מעג מען אויכעט, אויב איינער bother ט דיך אין רשות הרבים. איז לכאורה דא וואלסטו געמעגט, די שאלה איז נאר דו דארפסט טון די minimum damage. און דאס דארט גייט ער דיך, דארט קען מען דיך כאפן. סאו ס'איז נישט קיין קלוגע זאך. יא. גיימער ווייטער. זאגט די גמרא תא שמע הלכה צריך זאגט די גמרא ס'נישט קיין ראיה ווייל ס'קען זיין ווען איז ער משבב ויוצא משבב ונכנס ווען ער גייט קיין בית דין אבער עכט איז אבער עכט דארף ער אין דזשענעראל טאר ער נישט סתם צוברעכן זאכן דארט. פיין תא שמע מנין לנרצע שכלו ימיו. ס'דא א עבד, איינער האט א עבד וואס איז שוין א עבד נרצע, שוין ער איז שוין געבליבן פאר די extended period of time, און ער האלט נישט ביים ארויסגיין. און דער אדון וויל אים זען אינדערויסן ווי שנעלער. איז רבו מסרב בו לצאת. ביז יובל. יעצט איז יובל און ער האלט נישט ביים גיין. איז דער אדון בעט זיך ביי אים ער זאל גיין, ער האלט נישט דערביי, וחבל ועשה בו חבורה, און ער האט אים אנגעזעצט די ביינער ער זאל ארויסגיין, האט ער געמאכט א חבורה איז ער פטור. וויאזוי ווייס איך? ווייל שטייט לא תקחו כופר לשב, לא תקחו כופר לשב, מען זאל נישט בעטן כופר פאר איינער וואס איז א שב, פאר איינער וואס דארף בעצם אהיימגיין. ממילא זעסטו אז עובדא נישט דינא נפשיה, איינער ביי מיך אינדערהיים מעג איך אים אנבויקערן די ביינער זאל ארויסגיין. זאגט די גמרא כ'מיין ס'קינד ביי עבדי גנבא, עס איז א גנב, דער עבד איז א גנב, פרעגט די גמרא וואס איז יעצט געשען פופציג יאר איז ער א עבד, עד עד האידנא לא גנב והשתא גנב? זאגט די גמרא ניין, עד האידנא הוה אימתיה דרביה עיליה, ביז יעצט איז געווען א עבד און ממילא איז אימתיה דרביה האט ער מורא געהאט פון זיין אדון, השתא לית ליה אימתיה דרביה עיליה, יעצט האט ער שוין נישט מורא ווייל יעצט איז ער legally שוין נישט קיין עבד, און ממילא איז ער בלייבט נאך אינדערהיים ווייל ער איז היימיש אין די הויז, ער איז שוין פופציג יאר דארט, יא try צו fire ן א גויטע וואס איז שוין דרייסיג פערציג יאר א live-in, ס'איז נישט אזוי פשוט, איז איז ער שוין א גאנצע בעה ב, נאכמער ער קען דאך דיין הויז בעסער ווי דיך, איז אבער למעשה יעצט האט ער שוין נישט מורא פון דיך ווייל יעצט איז ער נישט legally א עבד, איז וועגן דעם איז מעג מען, ווייל ס'איז א מקום דאיכא פסידא. ר' נחמן בר יצחק אמר, בעבד שמסר לרבו שפחה כנענית, מען רעדט דא א עבד שרבו מסר לשפחה כנענית, איז עד האידנא היתירא והשתא איסורא, איז די סיבה וואס דו מעגסט אים שלאגן איז ווייל ער טוט א איסור, יעדע מינוט וואס ער וואוינט מיט די שפחה כנענית איז טוט ער א איסור, ווייל ער טאר שוין נישט, נאר א עבד עברי וואס איז הלכה'דיג א עבד עברי מעג וואוינען מיט א שפחה כנענית, סתם א איד לא יהיה קדוש מבני ישראל איז ער טאר נישט חתונה מיט א שפחה, און וועגן דעם איז דא א הלכה ווען איך זע א איד עובר זיין א עבירה מעג איך אים מפריש זיין פון א עבירה און אויב ער האלט נישט דערביי קען איך אים שלאגן ביז ער stop ט. איז וועגן דעם איז וועגן דעם מעג ער אים דא שלאגן, נישט ווייל ער וויל אים ארויסזען אלס א גנב, נאר ווייל דו מיינסט זיין אידישקייט, דו מיינסט זיין טובה. אוודאי. תא שמע, די עולם איז אזוי cynical, בארואיגט זיך. תא שמע. המניח את הכד ברשות הרבים, אונזער משנה, ובא אחר ונתקל בה, און איינער האט זיך, איינער האט געטריפט אין דעם, ושברה פטור, און ער איז געפאלן און ער האט צובראכן די כלי איז ער פטור, טעמא דנתקל בה, פארוואס איז ער פטור? ווייל עס איז געווען א mistake, הא שברה, אויב האט ער דירעקט געגאנגען און צובראכן יענעמס כלי חייב. לכאורה, פארוואס אויב יענער האט געלייגט א כד אין רשות הרבים זאל איך עס מעגן צוברעכן? איך גיי דא, איך האב די right of way, וואס לייגסטו דא אריין, וואס פארקסטו אינמיטן רשות הרבים? דו פארקסט אינמיטן רשות הרבים, מעג איך אריינפארן אין דיך if you're in my way. איז לכאורה איז א איז א ראיה פון דא אז לא עביד איניש דינא דנפשיה. ביז יעצט אלע ראיות וואס מ'האט געברענגט איז אז יא עביד איניש דינא דנפשיה. סיי פון צוברעכן די ציינער און סיי פון אראפשטופן יענעמ'ס אקס און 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 ממלא חברך כד היין און די נרצה זענען אלע מקומות ווי די הלכה זאגט אז דו קענסט גיין take your law into your own hands און דארט איז געווען א קשיא אויף רבי יהודה וואס זאגט אז לא עביד איניש דנפשיה ממילא פאר אלע פון די ברייתות איז די תירוץ געווען כמעט אז ס'איז במקום דאיכא פסידא און אויב ס'איז במקום דאיכא פסידא איז כולי עלמא מודה אז עביד איניש דינא דנפשיה. יעצט ברענגט מען אונז א ראיה פארקערט. אין אונזער משנה זעט מען א ראיה אז לא עביד איניש דינא דנפשיה ווייל נאר אויב ס'צוברעכט זיך אליין ביי mistake, שמואל זאגט באפילה, רבי יוחנן זאגט בקרן זווית, איז די זעכע זאכן זענען ביי mistake, און ממילא פארוואס נישט דאס? אמר רב זיד משמיה דרבא, יעדער אפילו שברה, אפילו שברה, אפילו דירעקט צובראכן אויכעט. איי והאי דקתני נתקל, מ'האט שוין נעכטן געזען די גמרא, פארוואס שטייט עס געווען ביי mistake? איידי דקא בעי למיתנא סיפא, אם הזיק בעל חבית חייב בנזקו, עס שטייט אין די סיפא אז אויב ער האט זיך אז אויב ער האט וואס איז געשען איז אזוי, איינער האט געטריפט, ער האט צובראכן די גלאז, נאכדעם האט ער האט ער באקומען א bubble פון די גלאז, איז דעמאלטס איז די בעל החבית חייב אים צו צאלן, דאס איז נאר אויב עס איז געווען ביי mistake, ווייל אויב דו האסט צובראכן די גלאז ווייל דו האסט דא געוואלט אדורך גיין און דו you're in a rush און נאכדעם האסטו דיך וויי געטון אין די גלאז, איז I'm sorry, איהו דאזיק נפשיה, דו האסט דיך אליין דו האסט דיך אליין וויי געטון דא. יא, דאס איז דווקא נתקל, אבער שברה לא איהו דאזיק נפשיה האט זיך אליין האט זיך אליין וויי געטון, דעסוועגן קתני רישא נמי נתקל אז די רישא שטייט אויך נתקל. תא שמע, וקצות את כפה ממון. אז די הלכה איז אז א פרוי וואס מישט זיך אריין אין א fight מיט איר מאן מיט א צווייטן, און זי, מען האט שוין נעכטן געזען די מעשה, זי החזיקה במבישיו, זי reached out inappropriately, זי זי דאס, איז די הלכה איז וקצות את כפה מען שניידט אפ איר האנט, נישט עכט, ס'מיינט מען נעמט געלט פון איר. נו, וואס איז די מעשה דארט? מאי לאו בשאינה יכולה להציל על ידי דבר אחר. זי בעצם, זי קען נישט פייטן. איז די איינציגסטע זאך וואס זי קען דא טון ארויסהעלפן איר מאן איז שעימען. right? זי קען נישט פייטן. איז איז ממילא זי קען, היות זי קען נישט, איז ממילא וואלט זי יא געדארפט עביד איניש דינא דנפשיה, וואלט זי געדארפט, וואלסטו געדארפט לאזן, פארוואס איז זי חייב צו צאלן? אויב זי האט נישט קיין אנדערע וועג, איז וואלט איז איז עביד איניש דינא דנפשיה. זאגט די גמרא, לא, יכולה להציל על ידי דבר אחר. זי האט יא געקענט. זאגט די גמרא, אבל אינה יכולה להציל על ידי דבר אחר פטורה. אבער וואס אויב זי קען נישט? איז דעמאלטס זי פטור טאקע אלס עביד איניש דינא דנפשיה? איז אויב אזוי, אי הכי דקתני סיפא פון די ברייתא דארט שטייט ושלחה ידה פרט לשליח בית דין, אז א שליח בית דין איז פטור. איז איז פארוואס דארפסטו מיך זאגן אז שליח בית דין איז פטור? ליפלוג וליתני בדידה. זאג מיך ביי איר אליין, א פרוי איז חייב ווען ווען זי ווען ווען זי האט געקענט טון עפעס אנדערש און זי האט נישט געטון, יא, דו קענסט נעם עפעס א נעם א טשולנט און גיס אויס הייסע טשולנט גיס אויס אויף זיין קאפ, איז דעמאלטס היות דו האסט געקענט טון עפעס אנדערש דו האסט דאס געטון ביסטו חייב, אבער ווען זאג מיך וואס דארפסטו מיך אריינברענגען שליח בית דין איז פטור, זאג מיך די פרוי אליין איז פטור, ווען that's her only resort איז דעמאלטס איז זי פטור. אי הכי דקתני סיפא ושלחה ידה פרט לשליח בית דין ליפלוג וליתני בדידה, זיי מחלק ביי איר אליין ביי איר אליין. במה דברים אמורים ביכולה להציל על ידי דבר אחר אבל דאינה יכולה להציל על ידי דבר אחר פטורה. גמרא אין הכי נמי הכא נמי קאמר. אזוי דארף מען טאקע זאגן, במה דברים אמורים ביכולה להציל על ידי דבר אחר. ווען זאגט מען אז זי איז חייב ווען זי האט געקענט מציל זיין דורך אנדערע וועגן און זי האט געטשוזט דאס איז זי חייב. אבער אינה יכולה להציל על ידי דבר אחר נעשה ידה כשליח בית דין ופטורה. דעמאלטס איז זי אזוי ווי א שליח בית דין וואס האט עס געטון פשוט צו סעיוון די מאן איז זי חייב. איז זי פטור I'm sorry. תא שמע. הרי שהיתה דרך הרבים עוברת בתוך שדהו, דאס איז גאנץ נוגע. איינער האט א דרך הרבים, א shortcut וואס גייט אדורך אין זיין backyard. נטלה, איז ער האט געזאגט פאר די עולם דארט, רבותי no problem, עטס ווילסט אדורך גיין מיין backyard, גיי דורך די זייט, וואס דארפסטו אבער דורך גיין אינמיטן? נעמסט מיך אוועק מיין גאנצע backyard, איך קען נישט מיין pool קען איך נישט מאכן דא יעצט, און איך קען נישט, איך קען נישט מאכן swing set, איך קען גארנישט טון. גיי אין די זייט, אזוי נעמסטו נישט אוועק מיין privacy אויך, איך מאך א קליינע gate און no problem. די הלכה איז, איז אויב נטלה האט גענומען, ער האט אוועק גענומען די path, ונתן להם מן הצד, און האט געגעבן א path אין די זייט, מה שנתן נתן, איז די זייט האבן זיי באקומען, ושלו לא הגיע, ער באקומט נישט צוריק די path אינדערמיטן, יעצט איז דא צוויי paths. פארוואס? מען באלד זעהן. אבער זאג מיר ואי אמרת עביד איניש דינא לנפשיה, אויב עביד איניש דינא לנפשיה איז איך פארשטיי נישט, לינקוט פיזרא וליתיב, זאל נעמען א גרויסע baseball bat, ער זאל זיצן דארט אויף די path און זאגן anyone try נאר אדורך צו גיין, און און דאס איז קען זיין, פון דא זעסטו א ראיה אז לא עביד איניש דינא לנפשיה, ווייל דו טארסט גארנישט טון, דו דארפסט זיצן און לאזן אלע מענטשן אדורך גיין, און לכאורה פארוואס? אמר רב זביד משמיה דרבא גזירה שמעיתא להם דרך עקלתון. ס'איז דא א גזירה איך האב מורא דאס געבן פאר די רבים א קרומע path, און דו האסט נישט קיין רעכט צו געבן א קרומע path. איז רב משרשיא אמר בנותן להם דרך עקלתון, מען רעדט אין א אופן, אוודאי בעצם מעג מען יא, איז בעצם קענסטו זיי געבן א זייטיגע path, און אויב איינער פרובירט צו קומען אינמיטן קענסטו נעמען א baseball bat און אים וויי טון. אבער אין א אופן ווי די path וואס ער האט געגעבן אין די זייט, די path איז געווען א אויסגעטרויטענע path און דו האסט געגעבן עפעס א muddy קרומע path, איז דאס טויג נישט. רב אשי אמר ניין, כל מן הצד דרך עקלתון היא. יעדע מאל דו גייסט געבן א path, automatically גייט עס זיין א א קרומע path, ווייל ווייל דא דאס איז שוין די path, so דאס איז די path. אבער דו גייסט דא געבן א path איז קרובה לזה רחוקה לזה. יעדע path איז אייביג, דו ווייסט ווי מענטשן ווילן גיין. so no matter ווי דו גייסט געבן די path איז א קרומע path, ווייל עס איז געווען אמאל נענטער צו איינעם אנדערש. און ממילא איז יעדע מאל איז וועגן דעם איז קענסטו נישט געבן א צווייטע path. זאגט די גמרא אי הכי אמאי שלו לא הגיע, אבער על כל פנים די path אין די זייט וואלט איך געדארפט וואלט איך געמעגט צוריק נעמען, לימא להו שקילו דידכו והבו לי לדידי, נעמטס ענקערס צוריק און געב מיך מיינס. זאגט די גמרא משום דרבי יהודה דאמר רבי יהודה מיינט שהחזיקו בו רבים אסור לקלקלו, א path וואס די רבים האבן מחזיק געווען אין און דאס איז נוגע זייער שטארק, מענטשן דארפן וויסן דערפון, אז אויב די רבים האבן האבן מחזיק געווען אין איינעמס רשות, איז קענסטו שוין גארנישט טון. ממילא אויב דו זעסט אז ס'ווערט א א path אין דיין backyard, א shortcut, איז אויב ס'באדערט דיך נישט, ס'איז א גרויסע מצוה, איך נוץ א shortcut פון ביגעלאזן יעדע וואך, ס' save ט מיך מסתם פופצן צוואנציג מינוט צו גיין. הא? ס'איז א עבירה ווייל אזוי ווער איך גראב, פיין. אבער למעשה איז למעשה ס'איז ממש א ס'איז ממש א צדקות, און מפרסם אן עושה מצוה, שכוח. און ער האט געלייגט שיינע lights מיט אלעס ממש beautiful, אבער ער קען שוין נישט צוריק נעמען די path. יעצט כ'וועל זאגן די אמת, לכאורה איז זיין דא א חילוק צווישן די path וואס גייט צו מיין הויז, צו שלב א' און ב', ווי די שלב צו די path גייט צו שלב ד', ווייל שלב ד' path מיין איך נוצן אסאך מער מענטשן. עס ווענדט זיך בעצם וויפיל מענטשן נוצן די path. אבער אויב איינער זעט ס'ווערט א א path אין זיין backyard דארף ער ארויפלייגן א sign אז ס'איז private property אבער מ'קען עס נוצן based אויף זיין terms. דעמאלטס מיינט אז ער גיבט נישט אוועק פאר די רבים. יא, ווילאנג אויב דו ביסט מוחה איז דארפסט מוחה זיין. איז איך מיין anyway די קלוגע זאך איז מוחה צו זיין. ווייל אויב נישט איז נישט דא וואס צו טון נאכדעם. נאר ס'קען זיין, נאכאמאל, ס'איז דא, ס'וועט גיין אין די תורה אבער ס'איז ס'איז נישט פשוט. על כל פנים, איז וועגן דעם איז נישט קיין ראיה דא אויב. וואס? אין אנהייב זיכער, יא. ווילאנג ס'ווערט נישט קיין עכטע אנגענומענע דאס, קענסטו ארויף לייגן א lock הונדערט פראצענט. אבער again, אפילו דו לייגסט ארויף א lock, אויב ס'באדערט דיך נישט, קענסטו לייגן א lock דארפסט נישט צושפארן. וואס דעמאלטס ווייזטו אז ס'איז private property און דאס וכו'. פיין, תא שמע, בעל הבית שהניח פאה מצד אחד ובאו עניים ונטלו מצד אחר. יא, מ'דארף נעמען פאה. די הלכה איז מ'דארף נעמען לקט, שכחה, פאה, תרומה, מעשר, די אלע זאכן זענען זענען מצוה תלויות בארץ וואס מ'דארף נעמען פאר מ'קען עסן. איז דא איז פשוט אביסל מסביר זיין, איז מ'דארף נעמען פאה. so לאמיר זאגן דו האסט דא די פעלד, דו נעמסט די corner פון די פעלד געסטו פאר פאה, אלע ארעמע אלע ארעמע מענטשן קענען עס נעמען. די הלכה איז ארעמע מענטשן, פאה איז פטור פון תרומות ומעשרות. okay? נאר דיין דיין סחורה נאכדעם וואס נאך דו האסט גענומען, נאך דו האסט איבערגעלאזט די לקט שכחה און פאה פאר די עניים, איז דעמאלטס נעמסטו דיין ניינציג, אכציג פראצענט איז איבערגעבליבן, נעמסט פון דעם צען פערסענט, נאך נאך צען פערסענט, נאך צוויי פערסענט, יא דאס איז די, אבער די אנדערע זאכן קענען די עניים עסן, no problem, דארף נישט נעמען קיין תרומות ומעשרות. יעצט, דער מענטש האט דא געלאזט אין די corner פון די פעלד, האט ער געלאזט פאה, די עניים זענען געקומען די זייט פון די פעלד, זיי האבן דא גענומען פאה. איז וואס וואס קען זיי קענען גארנישט טון וועגן תא שמע בעל הבית שהניח פאה מצד אחד ובאו עניים ונטלו מצד אחר, זה וזה פאה, זענען ביידע פאה. פרעגט די גמרא. ואי אמרת עבדי איניש דנפשיה, אויב דו זאגסט עבדי איניש דנפשיה, מאי זה וזה פאה? וואס איז מין זה וזה פאה? לינקוט פיזריה וליתיב. גיי שטייט, נאכאמאל, זיי האבן דאס גענומען, no problem, יעצט ווען זיי קומען צו די corner, שטייט ער דא מיט א גרויסע בעט, חברה ענק האבן שוין גענומען, זייטס געבענטשט און גייטס אהיים. איז לכאורה זעסטו פון דא אז לא עבדי איניש דנפשיה. זאגט די גמרא, אמר רבא, מאי זה וזה פאה אין הכי נמי, זיי האבן נישט קיין רעכט צו קומען צו די אנדערע זייט און ער קען נישט שטיין דא מיט א בעט. אבער זה וזה פאה לא פוטר מן המעשר. אז די זייט גייט בלייבן פטור פון מעשר, היות ס'איז געווען פטור פון מעשר פריער ווען ס'איז געווען legit פאה, יעצט ווען די באלעבאס גייט עס עסן זיין אייגענע, ווייל ער דארף שוין נישט געבן פאה, אבער יעצט ווען ער גייט עס עסן, קען ער עס עסן אן תרומת ומעשרות ווייל דאס איז שוין געווען געווארן פאה, כדתניא, המפקיר את כרמו, איינער וואס איז מפקיר געווען זיין כרם, והשכים הבוקר ובצרו, און די נעקסטע טאג איז ער אויפגעשטאנען און עס איז נאך געווען גענוג נאך טרויבן, און ער איז געגאנגען שניידן די טרויבן. חייב בפרט ובעולות ובשכחה ובפאה ופטור מן המעשר, איז ער דארף למעשה, ער האט יעצט צוריק קונה געווען זיין כרם, און ממילא איז ער חייב אין אלע מתנות עניים, אבער למעשה איז פטור ממעשר, ווייל היות הפקר איז פטור מן המעשר, איז שוין געווארן הפקר, איז ער געבליבן פטור ממעשר. זאגט די הייליגע משנה, נשברה כדו ברשות הרבים, והוחלק אחד במים או שלקה בחרסית. אויב איך האב געהאט א גרויסע jug פון וואסער אין רשות הרבים, ס'האט זיך צובראכן, די וואסער האט זיך אויסגעגאסן, און איינער האט זיך אויסגעגליטשט אין די וואסער אדער צושניטן אין די חרסית, אין די כלי, חייב. רבי יהודה אומר במתכוון חייב בשאינו מתכוון פטור. ס'ווענדט זיך וואס האט זיך, אויב ס'האט זיך צובראכן ביי mistake, בין איך פטור. אויב איך האב עס צובראכן, ווי איינער נעמט א beer bottle בעצם, דאס איז די גוטע דוגמא, און ער smash ט עס אין א שטיין, איז די ביר האט זיך אויסגעגאסן, די גלאז איז דארט, דאס איז א גוטע דוגמא, איז איינער במתכוון, איז ער האט געמאכט דא א בור ברשות הרבים, איז ער חייב, אבער אויב עס איז געווען ביי mistake, איז דער מענטש פטור. אמר רב יהודה אמר רב, לא שנו, אלא שטינפו כליו במים, אבל הוא עצמו פטור, קרקע עולם הזיקתו. זאגט רב, רב יהודה זאגט בשם רב, אז וואס איז דא געשען? אויב איינער איז געקומען און האט זיך אויסגעגליטשט אין די וואסער און איז אראפגעפאלן, און האט זיך צוביילט, בין איך פטור. ווייל איך האב נישט מזיק געווען, איך האב גורם געווען אז ער זאל זיך מזיק זיין. דער וואס האט מזיק געווען איז די floor, דו קענסט בעטן, קענסט נעמען די floor אין דין תורה, פאר רשות הרבים. אבער איך האב נישט מזיק געווען. און ממילא מוז דא זיין אז אז טינפו כליו, זיין, איך האב געהאט א פאס ביר, און דאס האט זיך צובראכן, און יעצט יענעמ'ס כלים זענען געווארן אינגאנצן שמוציג, די קליידער זענען געווארן אינגאנצן שמוציג, איז דאס קען ער מיך טאקע charge ן אויף. אבער אבער ווייל ווייל דעמאלטס מיין ביר האט אים מזיק געווען, אבער ווען ער האט זיך אויסגעגליטשט איז מיין ביר האט גורם געווען, און די רשות הרבים האט אים מזיק געווען, נו, זאל גיין נעמען די רשות הרבים אין דין תורה. אזוי זאגט רב. איז כי אמריתה רב יהודה איז געגאנגען זאגן פאר שמואל, רב יהודה איז געווען א תלמיד פון רב און פון שמואל, און איז געגאנגען זאגן דאס פאר שמואל, און שמואל האט געזאגט מכדי. אבנו סכינו ומשאו מבורו למדנו. יא, אבנו סכינו ומשאו. איינעמס שטיין, איינעמס מעסער, איינעמס פעקל וואס ער האט איבערגעלאזט אין רשות הרבים און איינער איז ניזוק געווארן אין דעם, איז דאס לערנט מען ארויס פון בור, ס'איז א תולדה דבור, right? יא, ווען איינער לאזט א גרויסע שטיין אין רשות הרבים איז ווי איינער גריבט א גריב אין רשות הרבים. וכולם אני קורא בהם, שור ולא אדם חמור ולא כלים. נאכאמאל, די דין איז, ביי בור איז דא א גילוי אין די תורה, און דאס האט מען שוין געזען אפאר מאל, שור ולא אדם חמור ולא כלים. שטייט אין די תורה ווען א שור גייט אראפפאלן אין די בור, גייט, דארף מען צאלן פאר די טויטע שור. דרש'נט די גמרא פון דעם, שור ולא אדם, נאר א שור, אבער אויב א אדם האט זיך וויי געטון אין די בור, געשטארבן אין די בור, איז מען פטור. חמור, און די חמור וואס האט זיך וויי געטון, ולא כלים, נישט די כלים, נארמאל א חמור טראגט כלים, א חמור איז א איז א איז א איז א איז א truck, איז א חמור, א חמור קען זיין א truck, א חמור נוצט מען צו צו שלעפן זאכן, איז versus א שור וואס מ'נוצט בכלל נישט פאר דעם מין זאך, איז ממילא שור ולא אדם, חמור ולא כלים, נישט די כלים וואס ער טראגט אויף זיך, און מ'איז פטור, יא, אזוי אויב דו האסט געמאכט א בור ברשות הרבים, ס'איז אריינגעפאלן א חמור און ער געהאט אויף זיך, האט ער געהאט 100 פונט פון ceramic dishes, אלע צובראכן, ס'איז גארנישט געבליבן, איז די הלכה דו ביסט פטור אויף די כלים, ביסט חייב אויף די חמור פטור אויף די כלים, זאגט שמואל איך פארשטיי נישט, רב זאגט יעצט דאס איז א בור, right? וואסער אין רשות הרבים, די ביר איז א בור ברשות הרבים, איז יעצט זאגט רב אז מוז זיין אז די משנה רעדט אז מען רעדט דא פון די נזקים וואס די קליידער האט גע suffer ט, ווייל די מענטש איז ער, די מענטש האט זיך צוזעצט אין די ערד איז ער פטור ווייל די ערד איז איז דאס, זאגט שמואל איך פארשטיי נישט, די קליידער ביסטו פטור, שור ולא אדם חמור ולא כלים, קליידער זענען כלים, right? איז כלים בין איך פטור. איז ווי אזוי זאגסטו אז ביסט חייב אויף די קליידער אבער אין אזא אופן? יא דאס זאגט שמואל, אמר שמואל, כי אמריתה קמיה דשמואל אמר להו מכדי, אבני סכינו ומשאו מבורו למדנו וכולם אני קורא בהם שור ולא אדם חמור ולא כלים. און והני מילי, אגב, איך ווייס נישט וואס דארפסט דא אויסרעדן, והני מילי לענין קטלא. אה, ניין, ווייל איך קען איינזעצן די משנה אנדערש. והני מילי. ווען איז שור ולא אדם? ווען איז פטור? ווען איינער האט געגראבן א גריב איז ער פטור אויב א מענטש איז ניזוק געווארן אין דעם? דאס איז נאר אויב א מענטש איז געשטארבן. אבער לענין נזקין, אדם חייב וכלים פטורים. אזוי איז די הלכה. און ממילא איז איז די הלכה למעשה וואס קומט אויס איז אבנו סכינו משאו אין א בור אין ברשות הרבים וואס א מענטש אדער א בהמה פאלט אריין אין דעם איז מען חייב אויף נזיקין. מיתה איז מען נאר חייב אויף בהמה. אבער נזיקין איז מען חייב אויף א מענטש און אלעס. כלים איז פטור. עס קומט דא אויס די וואסער ברשות הרבים די ביר whatever it is. איז אויף אדם איז ער חייב, אבער אויף כלים איז ער פטור. רב האט געזאגט ניין, מ'זעט נישט אז די מענטש איז ניזוק געווארן, נאר די כלים זענען ניזוק געווארן. זאגט שמואל פונקט פארקערט, מען מוז זיין נאר די מענטש איז ניזוק געווארן, ווייל אויף די כלים איז מען פטור, ממילא שמואל זעצט איין אז די מענטש האט זיך אראפגעטראסקעט אין רשות הרבים, און ער האלט נישט אז די קרקע עולם סברה, און ער האלט אז אויב דורך דיין בור, אויב דורך דיין בור בין איך אראפגעפאלן, איז ממילא אפילו די קרקע איז דארט געווען זייט ששת ימי בראשית, אבער היות איך בין געפאלן אויף דורך דיין וואסער, איז מען ביסטו חייב אויף די היזקים. איז דאס די מחלוקת רב און שמואל דא וואס די משנה רעדט פון. וואס ענטפערט רב אויף דעם? לכאורה איז דאס א בור, און אויב ס'איז א בור איז שור ולא אדם חמור ולא כלים איז מען פטור אויף די קליידער, זאגט די הני מילי היכא דאפקרינהו היכא דלא אפקרינהו ממונא הוא. דאס איז א מחלוקת וואס מ'גייט אן א מסכתא, לויט רב און שמואל וואס די גדר פון א בור איז. רב האלט אז עפעס אז א בור אין די תורה איז כי יכרה איש בור אין רשות הרבים, איז דארט איז דא אלע דינים פון בור. אבער אויב ס'איז מיין פריוואטע property, למשל דער ביר, וואס דער ביר האט ער נישט מפקיר געווען, ער וויל נאך דא צוריק נעמען זיין ביר באיזשהו אופן, און ממילא דער ביר איז נישט איז נישט קיין בור. דער ביר איז א שור, ס'איז ממון המזיק. אונז האבן שוין געשמועסט דא אנדערע אנדערע גדרים פון זאכן, און ממילא לויט רב די most important detail וועגן א בור איז, פאר וועם באלאנגט עס. לויט רב עפעס זאל מזיק זיין ווי א בור, און ממילא זאל האבן די דינים פון א בור, ושור ולא אדם חמור ולא כלים, דארף עס זיין הפקר. אויב ס'באלאנגט פאר דיך פריוואט, איז נישט קיין בור, ס'איז א שור. און ממילא איז עס responsible ווי א שור איז responsible. וועגן דעם איז beautiful. רב האלט אז פארוואס בין איך חייב דא אויף כלים, ווייל ס'איז נישט קיין בור, ס'איז א שור. די ביר איז נישט קיין איז א שור, און וועגן דעם איז נישט דא די פטור פון שור ולא אדם חמור ולא כלים, איז ער חייב אויף די קליידער. שמואל האלט אז א בור קען זיין private property אויך. אויב אויב ס'איז אין רשות הרבים, אבני סכינים עשוי, איז ער יא. מותיב רב אושעיא. ונפל שמה שור וחמור, דאס איז די פסוק, איז אריינגעפאלן אין די בור וואס דו האסט געגראבן ברשות הרבים, איז אריינגעפאלן א שור אדער חמור, דרש'נט די ברייתא פון דעם, שור ולא אדם, דווקא א שור איז מען חייב אויב ער איז געשטארבן נישט א אדם, און דווקא א חמור וואס איז געשטארבן און ביסטו חייב צו צאלן, אבער ולא כלים אבער נישט די כלים וואס ער טראגט אויף זיך. מכאן אמרו, נפל לתוכו שור וכליו ונשברו, חמור וכליו ונשכרו, איז אויב ס'איז אריינגעפאלן א שור מיט זיינע כלים אדער א חמור מיט זיינע כלים, חייב על הבהמה ופטור על הכלים. אזוי שטייט אין די ברייתא. הא למה זה דומה זאגט דאך די ברייתא, וואס איז דאס אזוי ווי אבנו סכינו ומשאו שהניחן ברשות הרבים, איינער געלאזט אבנו סכינו ומשאו אין רשות הרבים, זיין שטיין, זיין משא, זיין מעסער, האט עס געלאזט אין רשות הרבים, והזיקו און זיי מזיק געווען. זאגט די גמרא, ערשטנס, פאר פאר מ'גייט דא אריינגיין אין anything, אדרבה, מה דומה לזה מיבעי ליה? כ'פארשטיי נישט, דו האסט מיך געגעבן די case פון די תורה, א בור, און דו זאגסט מיך, וואס איז דאס אזוי ווי, אזוי ווי די case, די תולדה וואס מ'לערנט ארויס דערפון. יא, די case אין די תורה איז די בור. זאגסט מיך, וואס איז די בור דומה צו די תולדה? נישט אזוי רעדט מען. די בור איז די case, ער איז די אב טיפוס, און דו לערנסט ארויס פון אים וואס איז דומה צו דעם, נישט וואס איז דאס איז דומה. זאגט מיר, okay, fine, no problem. זאג ווי דו ווילסט. דאס איז דומה, לאמיר צוריק לאמיר צוריק לערנען. הא? אדרבה, מה דומה לזה מיבעי ליה? גמרא fine, no problem. אלא מה דומה לזה, אבער עס איז נישט נישט והזיקו. לפיכך זאגט די ברייתא ווייטער, אם הטיח צלוחיתו באבן, אויב ער האט אריינגעזעצט, ער האט געטראגט מיט זיך א jug און דער jug האט זיך אריינגעזעצט אין א שטיין, חייב, איז דער דער וואס האט אראפגעלייגט די שטיין איז חייב. זאגט די גמרא, רישא קשיא לרב, סיפא קשיא לשמואל. זאגט די גמרא אזוי, די רישא וואס זאגט, די רישא מיינט נישט די רישא, די רישא מיינט אבנו סכינו ומשאו, איז איז א קשיא אויף רב, ווייל רב האלט אז אבנו סכינו ומשאו איז א שור, ס'איז נישט קיין בור. אונז האבן דא א ברייתא וואס לערנט בור, ער ברענגט דאך א גרויסע בור, וואס דארט שור ולא אדם חמור ולא כלים, און ער זאגט דאך אז די אלע הלכות גייען apply ען ביי anything וואס זענען אזוי ווי בור, וואס איז אזוי ווי בור? אבנו סכינו ומשאו, לויט רב, אבנו סכינו ומשאו, משאו מיינט דיין suitcase וואס דו ביסט יעצט אהיים געקומען מיט, דו האסט געלאזט די suitcase אין רשות הרבים, און לויט רב איז דאס א שור, ס'איז נישט קיין בור ווייל ס'איז private property. לויט רב האבן מיר געשמועסט די main criteria פאר א בור איז אז ס'זאל זיין ס'זאל זיין הפקר. איז אויב אזוי אבנו סכינו ומשאו לויט רב האט נישט די פטור פון שור ולא אדם חמור ולא כלים. פיין, איז רישא קשיא לרב. סיפא וואס זאגט אז אויב ס'האט זיך צעבראכן. דיין די גלאז אין די אין די אין די situation דארט איז חייב איז קשיא לשמואל, פארוואס? הטיח צלוחית באבן ווייל ס'איז כלים! ווייל ס'איז כלים! שור ולא אדם חמור ולא כלים! אונז האבן דאך יעצט געזאגט אז די אז די פטור פון בור איז אז כלים איז פטור! דא שטייט אויב דו האסט געלאזט א שטיין אין רשות הרבים און איך האב געטראגן א גלאז און ס'האט זיך צובראכן אין דיין שטיין, אז די אין די ברייתא שטייט אז ביסט חייב. שור ולא אדם חמור ולא כלים. איז רישא קשיא לרב סיפא קשיא לשמואל. זאגט די גמרא ערשטנס ס'איז נישט אמת. די ברייתא איז קשה מיניה וביה. דו זאגסט מיך יעצט א דין פון בור, און דו זאגסט מיך אז די דין פון בור איז שור דמדום חמור ולא כלים. אין די רישא זאגסטו שור ודמים חמור ולא כלים, אין די ברייתא זאגסטו מיך אם תיכס לכיס באבן איז ער חייב. מאך אפ, מיניה וביה. זאגסט מיך אבנו סכינו משאו איז א בור. זאגסט מיך אז אבנו, לאמיר רעדן פון אבנו ווייל דאס איז די case מ'רעדט יעצט, פון אבנו איז איין שטיין, דו ברענגסט דא דיין שטיין, אנהייב זאגסטו מיך עס איז א בור, און ממילא איז עס פטור אויף כלים. סוף זאגסטו מיך וועגן דעם, אויב דיין כלי האט זיך צובראכן ביסטו חייב. שטימט דאך נישט מיניה וביה, וואס איז מיט רב און שמואל? און פיין, רב און שמואל דארפן ביידע פארענטפערן די ברייתא. איז לטעמיך תיקשי לך היא גופא, רישא פטור סיפא חייב, אלא רב מתרץ לטעמיה ושמואל מתרץ לטעמיה, רב מתרץ לטעמיה במה דברים אמורים, ווען במה דברים אמורים אז שור ולא אדם חמור ולא כלים אז ס'איז דא א בור, כשהפקירן, ווען ער האט מפקיר געווען זיין אבנו סכינו משאו, אבל לא הפקירן, אויב ער האט עס נישט מפקיר געווען, חייב, לפיכך הטיח צלוחית באבן חייב. ווייל ס'האט א דין פון שור און נישט ווי בור און דעמאלטס איז מען חייב אפילו אויף כלים. שמואל מתרץ לטעמיה, השתא דאמרת אבנו סכינו משאו כבורא דמי, אז אבנו סכינו משאו איז האט א דין ווי בור, לרבי יהודה דמחייב על נזקי כלים בבור, די דין אז אז מ'איז פטור פון כלים איז נישט across the board, לויט רבי יהודה מחייב, מיין לויט רבי יהודה לפיכך הטיח צלוחית באבן חייב. פיין, אמר רבי אלעזר, לא שנו, אלא שנסקל באבן ונשף באבן. אבל נסקל בקרקע ונשף באבן פטור. ווען רעדט מען דא אז דער מענטש האט זיך וויי געטון איז ער חייב, וועט מען ענדיגן ממש יעצט, אז מען רעדט דא אז ער האט זיך געטריפט אין די שטיין און איז אראפגעפאלן אויף די שטיין, און ממילא די גאנצע היזק פון אנהייב ביז סוף איז געשען אין די שטיין. יא, אבל נסקל בקרקע ונשף באבן, אויב האט ער געטריפט אויף די קרקע און איז אראפגעפאלן אויף די אבן איז דעמאלטס ער פטור, כמאן דלא כר' נתן. ווארט, מ'מוז מסביר זיין א מינוט, איכא דאמרי פארקערט, אמר רבי אלעזר לא תימא בנסקל באבן ונשף באבן הוא דמחייב, אבל נסקל בקרקע ונשף באבן פטור, אלא אפילו תימא נסקל בקרקע ונשף באבן חייב כמאן כרבי נתן. אונז האמיר געזען א מחלוקת שוין, רבי נתן און רבי, ליגט מיך אין קאפ, קען זיין רבי נתן און חכמים, אויב וואס געשעט אויב איין אקס ווארפט אריין א צווייטנס אקס אין א בור? איז דא די שאלה דארט בעצם איז ווען איך קען נישט נעמען אלע געלט פון איין party, אויב ס'דא דא צוויי guilty parties, און איך וואס בעצם יעדער איינער איז 50 percent responsible, וואס געשעט אויב איינער פון די parties איז נישט דא קיין געלט? קען איך גיין צו די אנדערע נעמען הונדערט פראצענט אדער נישט? דאס איז א שאלה ווי מען קוקט עס אן. קוקסטו אן אז יעדער איז responsible פאר 50 פראצענט פון די damage, אדער יעדער איז responsible 50 פראצענט פאר הונדערט פראצענט פון די damage? יא? יעדער איז יעדער איז responsible אויף האלב, אדער יעדער איז responsible, יעדער איז האלבוועגס responsible אויף די גאנצע? און ממילא אויב איינער קענט קאמען וויט היז העלפ, דארף די אנדערע cover ן די גאנצע, ס'איז מחלוקת רבי נתן און חכמים. און ממילא הנוגע לענינינו, וואס אויב דער מענטש האט געטריפט אויף די floor, און ער האט זיך וויי געטון אין די שטיין, איז איז דארט איז די שאלה אזוי, בעצם די floor איז responsible האלבוועגס, אדער אפילו די גאנצע, ווייל אויב נישט דאס וואלט איך נישט אנגעקומען דארט. איז אויב איך האלט אז איך קען נעמען פון די אנדערע, קענסטו אפילו דא אויך נעמען פון פון די שטיין, פון די וואס האט אראפגעלייגט די שטיין, ווייל דא דא איינער וואס איך קען נעמען געלט, רשות הרבים צאלט נישט. און ממילא קען איך נעמען, איז דא דא איין פלאץ ווי איך קען נעמען געלט פון, נעם איך די גאנצע געלט פון דארט. אבער איז מיינע דאס די צוויי לשונות, איינער זאגט אז מען מוז איינרעדן אז ער האט זיך וויי געטון אין די שטיין און אלעס איז געשען אין די שטיין נאר וועגן דעם קען מען נעמען געלט, און ממילא דאס איז לא כר' נתן. און דער וואס זאגט יא ווי ר' נתן אז מען קען יא נעמען פון די אנדערע party, איז ער זאגט אז ניין אפילו איז אראפגעפאלן די רשות הרבים, ער האט זיך וויי געטון אין די שטיין, at the end of the day דער שטיין איז responsible, קען זיין איך וואלט נישט אנגעקומען דערצו, למעשה איז responsible, און ממילא קען מען נעמען פון אים הונדערט פראצענט פון די געלט.